David Mbewe mwaulandira bwanji utenga kumene wamtsogoleri wa dziko wapereka? Taulandira bwino kwambiri, Sona yabwino kwambiri, one of the best Sona zimene taimvera. Ndi yabwino kwambiri mene president kuyambirira kuti Sona yambira adalonjeza onena kuti ma secondary school akhala aulere, ndipo zidachitikadi mene adanenera president, ndipo adanena za nkhani yachimanga kuti anthu safa ndi njala. Panopo chimanga chidatsika chichama 38,000 bag, pamene kakayina ali 100,000 bag la 50 latsika kufika mpaka 30,000. Ndipo ndasangalala kwambiri president ayankhulanso nkhani yokhudza ndi za umoyo kuti zipatala zimene zidangoyima zikonzedwa, komanso misewu kuchokera msengati waliwonde msomeno lisuli bwino awutchulanso chitipa awutchulanso mpano kafika ku Nsanja ndi misewu imeneyi ikonzedwa chifukwa maintenance idasidwa 2022. So kwa ine ndonena kuti ndi Sona yabwino kwambiri, komanso yationetsa kunena president mutu wawo ukugwira ntchito nthawi ndi nthawi usiku ndi usana, pamene amafotokoza nkhani ya chinyamata kuti akungokhala afuna kuti akonzere program ya ngongole kuti wachinyamata adzikane ngongole akhale 1 million kwacha ku constituency level, zimene bwamba sinachitikepo, komanso akhale constituency fund kuchoka pa 200 million kufika mpaka pa 5 billion, something chimene sitimayembekezera kuma APM akayankhula chinthu chimachitika kuchokera mu Sona yamba ija kufika lero lino toka tikuona zotsatira mezi kuchitikira. Tinamvanso kukamba maplani ena ndi ena amene achitike kusogolo kuno kumbali yachitukuko, akambapo ndithu kuti amange nkhokwe za mafuta zowonjezera pofuna kuthanira nato ndi mavuto amafuta, komanso mwina kukonza ndondomeko ija ya fetereza otsika mtengo kuti izigwira bwino ntchito ndi kuthandizadi kupititsa pasogolo ulimi. Muona kuti zimene zithandiza? Zithandiza kwambiri chifukwa pa nyengo imene chamukumbukira onena kuti dziko liliyende bwino ndi energy, mobility. So mafuta timavutika nkentha imene tikapita kuzisankho last year tidali ndi vuto lalikulu kwambiri la fuel. So pana president akhazikitsa onena kuti kukhala nkhokwe, komanso kupatiza pamenepo panopo mungathe kuona kuti kulibe ma-cure fuel. Sonza kuti a president cholinga choti atetse vuto limene. Zomwe kwambiri. Panonso tili ndi mkulu uja wa msika uja amati Malawi Stock Exchange. Abwana, mwaulandira bwanji utenga maka kumbali ya mmene boma likufunira kukonzeranso chuma cha dziko lino? In fact, speech inganene kuti is forward looking speech imene yapanga highlight ma projects imene boma ikufuna kupanga in terms of road infrastructure, in terms of schools, and the government in terms of the president imene aneneraso actually to ring fence in terms of some of the leakages amene tili now mu economic system athu kuti chuma chikhale chikuyenda bwinobwino. Ndiye ichichi chongofunikira kuti at least Malawi tiyende limodzi in terms of actually trying to be commitment, trying to be patriotic, kuti zonse zimene zili program imene zimene a president azika kuti at least pangire limodzi. Taona ndithu akambamo nkhani mwina zina zimene zizafunike kupeza capital. Muli ntchito monga zomanganso nkhokwe zina za mafuta, mene muja muli nkhani zokuonjezera ndege za dziko za kampani ya Malawi Airlines, kambamonso nkhani zina zomangamanga infrastructure zomwe zikukhudza kwambiri nkhani ya capital. Msika wanu ndi wokonzeka kuthandizira ntchito zimenezi? In fact, msika wathu ndi wokonzeka kwambiri. Mukaona pa msika pathu tili ndi ma platform atatu. Pali platform ya equity imene makampani akuluakulu angathe kupanga raise capital. Tiliso ndi platform imene timati debt equity. Ya debt platform ndi company imene kuti ati government itakugwiritsa ntchito chifukwa taona kuti government through Reserve Bank yakhala ikugwiritsa ntchito kupanga raise capital imene timatchula ma development bonds amene angathe kuthandizira kupangira ma projects amene a president aayika mu Sona imene tamvera lero. Zikomo kwambiri. Amene wa John Kamanga nditu Chief Executive Officer wa Malawi Stock Exchange. Panonso ndili ndi mlendo wina amene situle ndine mulimi wankulu Leonard Chimwaza kuti mulimi wankulu. Mwamvama utenga okhudza ulimi mutenga umene mtsogoleri wa dziko wapereka? Ndizoona ndikunena kuti zimene wafotokozera mtsogoleri wa dziko lero kambapo zinthu zingapo zimene ndizokhudza kwambiri ku ulimi. Makamaka nkhani ya subsidy. Ndikudziwa bwinobwino onena kuti budget imene yapita idali yogawana. Miyezi 6 boma lina, miyezi 6 so boma lina.
ndiyeno kunali program ya subsidy imene mwina inangosintha kwambiri dzina kuchoka ku AIP kupita ku FISIP komano kwambiri chimene chakula msinkhu ndi percentage kapena anthu amene afikiridwa panopa 65%. Ndakunena kuti ngakhale panali zosamwisa zingapo komabe boma layesesa kufikirako alimi ochulukirako kusiyana ndi mmene zidalire poyamba ngakhale programu inayamba mochedwa. Komanso chinthu chimene mwina Malawi amafuna kuti achimve ndi kuti kodi subsidy ipitirira kapena ayi. Ndiyeno mtsogoleri wa dziko lino wapereka chithunzithunzi nena kuti subsidy ikhalako koma ndekuti ibwera ndithu ndi uniform ina ioneka mwina mwake ikonzedwe kuti zosamwisa zimene zakhazilipo zikhale kuti palibe. China chimene mtsogoleri wa dziko lino anakambapo kwambiri pa nkhani ya ulimi ndi nkhani ya malonda a foja. Chaka chatha alimi a foja anavutika kwambiri. Alipo alimi ambiri amene sanakwanisa kugulitsa foja wawo. Foja wambiri anatsala. Ndakunena kuti chaka chino aonesesa kuti pakhale ndondomeko zabwino kuti alimi amene alima foja akwanitse kupeza msika wa foja komanso pasakhale mavuto amene analipo. Chinthu china chimene chinakula msinkhu kwambiri ndi nkhani ya Constituency Development Fund. Kubwera 5 billion. Ndakunena kuti ndalama zimene zigwiritsidwe ntchito bwino. Tikukhulupirira kuti kuma council konseko 5 billion ipitanso kulimi kuti nkhani za ulimi ziyende bwino. Zomwe kwambiri. Panonso tili ndi mlendo wina amene atipasenso chithunzithunzi cha mmene amvera uthenga umenewu. Amenewa ndi Betha Bangala Chikadza, mkulu kapena mtsogoleri wa bungwe lija la Ekama. Sitingakambe nkhani zachuma osakamba ndi akuluakulu amenewa akatswiri pa nkhani zimene zachuma. Dr. Bangala, uthenga wa mtsogoleri wa dziko maka kumbali ya chuma mwaulandira motani? Ifeyo taulandira bwino. Taona kuti mtsogoleri akuvomereza kuti tili mu recovery. Tinakhudzika ndi mavuto siyana koma ndithu pali chiyembekezo choonetsa kuti akuyikapo mtima kuti tikonze makamaka kumbali za chuma. Taonanso ngakhale theme yake ikuonetsa ndithu kuti tikufunitsitsa titakonza. And sanayike ma expectations akulu. Taona kuti chuma cha dziko akuyembekeza kuti mwina chikwera ndi pafupifupi 3 point chakuti pamene mwina chaka chamawa ndi 4 point chakuti. Zimene zijazi kuti ionetsa kuti dziko lisikuti lili bwino kwenikweni. Ndipo ngati chuma cha dziko chingakwere chikwera koma sichikwera kwambiri chifukwa chokuti tili mu recovery. Kambako za mavuto amene tili nawo, mavuto achakudya, mavuto a fuel amene akuyesetsa kuti akonze komanso akambako makamaka nkhani ya fertilizer imene imatenganso forex yambiri. Dziko lino lakhali kuvutika ndi forex imenenso imatiphinja ngakhale kuti tipeze mafuta. Fotokozako kuti kuyesetsa kuti mwina ayikenso makampani opanga fertilizer zomwe tikuona kuti sichepetsako vuto limene limabwera ku forex yambiri imapita kumene ku fertilizer. Komanso tinaona kuti akuyikapo makamaka kumbali za tourism. Takhala tikukamba ife ngati Ekama kuti dziko lili ndi kuthekera kwakukulu kokuti kukanatha kubweretsa mwina chuma chambiri titakonza tourism yathu. Ndipo anenako kuti mwina ndege zichulukirapo makamaka ndi mgwirizano umene ulipo ndi Ethiopian Airways. Komanso anena mwina zokonza misewu kwekwerere upita mpaka na kumangochi kumankibe ni misewu ina ndi ina zimene zijazo ndizothandiza fata khati kukamba ngati kunena kuti tikonze tourism yathu. Tourism singakonzeke ngati misewu yathu ili mmene ililimu. Ndi ndani amene angabwere kuno kunena tinofuna ndipite kumangochi panopa ndikumayenda mapoti ho amene ajawo. Nde tangona be kuti atipatsa chilimbikitso pa zinthu zimene zakambidwa komabe kwambiri ife timafuna tionetsese kuti akanena kuti tikonza izi ndalama zake ziyenda bwanji. Ndiye tidikiranso kuti tidzaone kuti anduna adzabwera ndi zotani makamaka mbudget malingana ndi zimene alonjeza president. Zomwe kwambiri. Inu tizacheze nanu bwinobwino mukaunikira makamaka nkhani imene ya budget pamene zabwere kuti muzatipase chithunzithunzi. Tathokoza zomwe kwambiri. Zikoma. Tikupitirirabe kucheza ndi anthu pano tili ndi Mayi Kabwila amenenso atipase mmene aulandirira uthenga mmene mtsogoleri wa dziko lino wapereka. Mayi Kabwila, tafotokozani maulandira bwanji uthenga wa mtsogoleri? Inetu ndamva chisoni kuti unali mwayi wotati yankhe zambiri koma sifana iyi ndaona kuti yokhumudwitsa fati maganiza kuti choyamba atiwuza kuti aja amanafederezawa tavimanaferereza vili kwa amawo vulima soya timaganiza kuti apa timvako kuti nafeso federeza uja atitani atipeza moti iwo akunena zoti afedereza alipo koma akumbukire kuti ndi omwe osanena kuti atimana tili kwa amatu tikulima soya ndemene timamvera apa timaganiza kuti tikumva kuti ino amene mmalima chigawo chimene mmakhalira pasi madalira ulimi nanunso federeza ndi wanu sitinamve ife zimenezi. Anakamba kuti mwina ndondomeko imeneyi ayikonzenso kuti ikhale yopindulira
aliyense amene akuyenera kupindula komanso kuti izipitisa pasogolo chuma cha dziko kumbali ya ulimi. Inu mukanakonda kuti pakonzedwe pani? Inetu ndi omwewo ananena kuti iwo monga boma atimana fetereza apa timafuna timve mwachuchuchu kuti akamati dziko lonse akuwerengeranso ife chifukwa ife amene tikukalima soya tili kwa mathufe tinabwera omwe tikufuna kudziwa kuti kodi kwa mathu kuja tabwera kapena afuna tikhalebe komweko mukamayankhula komatu kwana anthu pa mtundu wawo kapena pa ntchito yawo monga alimi musaganiza kuti mukangoti aliyense tivomera ife munatitchula dzina ndi apapa mutitchulenso chifukwa tilipa tili kwa mathu tikulima soya. Number 1. Number 2, timaganiza kuti apa misonkho imene Malawi akuvutika iyang'anidwa. Malawi ito akuvutika. Malawi sangati kungolowa nyumba amene ali ndi zinyumba alipire rent. Malawi akalowa mushopu kumachajidwa zambirimbiri. Timaganiza apa kuti nkhani ya misonkho iyang'anidwa ifa Malawi akuvutika ndi misonkho. Timaganizanso kuti apa tikumva nchifukwa chani maubino ayamba kufaso. Nthawi yacha kweratu timachita kuamangira zinyumba. Lero tikunena pano mukapita kuma communities acha ubino anthu ajayamba kufaso atatiuza ndi chifukwa chani nthawi zonse akakhala pa mpando anthu acha ubino amavutika. Mutati mupite pano mukamva kuti akwawo kwa Blair akudandaula kodi masuspect abulaya lule anatuluka zifukwa zake ndi zachiyani. Nkhani ile imene tinati tibwere tidzamve pano pa nkhani ya ana ku school ya university poyankhula DPP nati adzidya ulere sitinamva ana amene watu ngati nutrition isakuyenda bwino sizitheka kuti mukulowe mboma maesa munati adzidya ulere mukamati free education nkuchotsapo 10,000 mutanthauza chani. Ife tikufuna free education imene ili free and ikhale ndi ndondomeko. Sona sina nene zoti civil service anthu kumakhala kumalipidwa pa 50 akonze ndondomeko anthu azilipidwa mu nthawi ndipo anthu akulipiridwa ndalama yochepa koyamba kudulidwa ndalama munthu wa ku civil service. Anthu amene wasona iyi ndi yabwino kwa amene akuchita bwino koma kwa munthu wa kumudzi mulimi sona ipalibepo chimene yapanga sina nene zimene Amalawi akuyembekezera umoyo kuwawa ndipo amene alipa akuvutika. Mutango mufunsa munthu panjapa kuti mmene analili 6 months ago ndi pano akuzana kuti zinthu zikukwera mtengo ndipo zikuvuta koma anakamba bosa president kunena kuti inde zinthu zikuvuta koma pali zina zimene zayamba kale kusintha makamaka mwina mitengo ya chimanga mitengo ya simenti mwina kupita chisogolo poti chumachi sichili chimake ndipo pakuyenera kukhala mavuto ena ndi ena popita chisogolo inu mukanakonda kuti pakonzedwe pati ndi pati. Ndikuti ndimafuna asapitirize kuti ngati ali ndi chimanga ndi chimene anagula chakwera under MCP lero asakhale ngati kuti onda amene abweretsa solution ya chimanga panopo kodi analima litiwo kuti akhale chimanga. Tiye tidzivomereza ngati kuli chakudya Malawi muno ndi Congress inabweretsa ngakhale mafuta amene magwiritsa ntchito mpaka ndi G2G nde wina samangoti chakudya chikuyenda bwino cha mtundu wanji nena kuti ndana anapangisa kuti chiyende bwino. Zimene mukudya pano mukamakhala mudzidziwa mmutu mwanumu kuti Malawi Congress Party anali makina timayendetsa zinthu muchimake ndipo chakudyacho nkona mudakadyabe mpaka lero 6 months titatuluka ife awa ananasa analima asakunamizeni pompana anakuza kuti ukatenga chimanga ku Zambia mwachiona kulibe mpaka lero tidakadikirira mwamva chimodzimodzi zijana nama za train zija anthu awa sona yawo ingonetsa momuja DPP sina sinte sata even chimene ifeyo tinapanga bwinobwino monga Malawi Congress Party akulepera panga acknowledge tiye ndipereke ulemu misewu imetera ikonze akulepera lero ndakuti tukaika 2 story ku Blantyre. What's the justification? Chifukwa choti ndi kumene kuli base yawo boma lisamayendetsenga chinthu cha kunyumba kwanu si NGO ndi boma. Zikomo kwambiri Kabwila amenewo Kabwila onenera ndithu chipani chija cha MCP tikanacheza ndi anthu osiyanasiyana amene aumva uthenga awuso mosiyanasiyana. Tinene pano maganizo amene akuperekedwa pano ndi anthu amene akulankhula ndipo akuonesa amene aumvera uthenga umenewu. Tilinso ndi mlendo wina pano tichulireni dzina. Ine ndi Sarex Matewere, Cross Border Traders Association of Malawi. Ochoka ku nkhani za malonda amenewa mwaumva bwanji uthenga umene unakambanso ndithu nkhani ya kudza malonda? Uthenga umene utomva bwino kwambiri choyamba tithokoze Mulungu chifukwa cha moyo wa Professor Arthur Peter Mutharika akhale ndi moyo wautali dziko lino amalikondadi kwenikweni ndagwirapo mfundo zingapo mapolisi angapo especially ya foreign affairs imene kuchita affect kwambiri malonda athu akamba kunena kuti boma lapanga procure ma heavy duty printers or heavy duty machine
opangira mapassport imene ili mfundo yabwino kwambiri chifukwa mbuyo umo malonda amativuta zimatipeza kuti mwina munthu agula air ticket you want to fly out of the country ukapange malonda walipira ya express 2-3 months passport sinatulukebe kufunsa mabuku palibe machine sakupanga sinalizomvetsa chisoni ndizamanyazi kwambiri even machine amene amagwiritsa ntchito mbuyo mapeza kuti passport yaprinted wina kuipeperera ndi mphepo kuti iume wina akutenga scissors ndi lamination paper kudula kuiga kuyang'ana kuipeperera zosakhala bwino as a country koma papa taona machine amene akukambidwa awo mapassport angapo amene taona anthu athu matraders anzathu amene agwiritsa ntchito quality assurance yabwino kwambiri komanso passport sikumatenga nthawi kuti ituluke 5 to maximum 10 days yatuluka zimene zili zinthu zabwino kwambiri zimene zithandizire malonda athu kuti akhale opita patsogolo kwambiri so tiwayamikire mbali imeneyoyo komanso policy ya youth empowerment ndayikonda kwambiri ife achinyamata azindikira president kuna kuti ndife engine room ya economy ya dziko so apereka 100 billion ku ujeni ku constituency yonse ya achinyamata imene kuti achinyamata akhala kuthamanga komanso tathokoza kwambiri chifukwa cha appointment imene apanga bosa chero apa kusankha youthful minister Minister Gangata, Alfred Gangata, kukhala nduna yona za achinyamata sinthu zabwino kwambiri chifukwa munthu ulimbikira komanso uthamanga ndikunena pa dzulo anabwera ku office kwathu ku Grand Business Park nkuzatiuza kuna kuti bwana muli m'maganizo a bwana Professor Arthur Peter Mutharika mulungu apasi mwa utali akufuna kuna kuti achinyamata tonse wina aliyense akupanga kanthu osati achinyamata ngopinda manja ngokhala ayi so ndi masomphenya abwino kwambiri Sona imeneyi ndayikonda ndipo mulungu awatsogolera nkulukuta moyo akhale ndi moyo wautali zomwe kwambiri amenewo ndithu kukambanso mmene aumvera uthenga umenewo maka mmene kukhudzira nkhani za malonda iwo monga ochita malonda tilinso ndi ena pano tikanacheza ndithu ndi anthu tikupaseni dzina komanso muchokera ku mbali iti ine Dr. George Chaima political analyst wanu wa nthawi zonse amenewa ndithu a George Chaima amene amazukuta nkhani za ndale inu mmene maonera uthenga umenewo mwina amalawi atole ziti ndipo zikupereka chilimbikitso chotani kumbali ya mmene dziko likuyendera poyamba ndene kuti a president alankhula uthenga wachidule koma opatsa chiyembekezo chifukwa zimene angatola Malawi nzambirimbiri pamenepo ngakhale kuoneka kuti wachidule koma a president anayamba nkunena kuti nditatenga boma ndinalonjeza kuti ineyo ndizasintha zinthu ndipo zinthu zimene zikuvuta Malawi zidzamba kuyenda bwino ndiye kuchoka pamenepo anayamba kutambasula zinthu zimene akwanitsa kupanga akambapo nkhani ya chakudya kuti mmene amatenga boma ili chakudya chamavuta kwambiri mdziko muno komanso chinali pa mtengo okwera ndipo akwanitsa boma lawo kutsitsa mtengo wachimanga komanso chimangacho chikupezeka chambiri chifukwa chinanso agula ngakhale ku Zambia ndiye ananenaponso nkhani ya mafuta kuti mmene amatenga boma ili mafuta amavuta kwambiri ndipo Malawi tonse tikudziwa kuti amavuta adi mafutawo ndiye chibwerereni a president ndi boma lawo palibe amene akugona ku filling station kusowa mafuta tonse tikuchita umboni kuti tikuapeza sikutinso zinthu zolankhulira kuchipinda komanso tikaona kuti mmene nkhani ya kusowa kwa ndalama zakunja imasowa kwambiri ndalama yakunja koma pano mkhoza kupita ku black market mukapeza kuti ndalama ija mwina ikupezekako koma pa mtengo wotsika ku bankiso mukhozanso kutolako ndithu zinthu zimene akuonetsa kuti zikupangitsano plani yawo imene anali nayo m'masomphenya awo yofuna kukwezanso chuma cha boma kutanthauza kuti chuma cha boma chamba kuyenda bwino chifukwa inflation yamba kutsika chuma chamba kukwera ndikhulupirira kuti dziko likamakhala limayembekezera kuti lichoke mu mphawi anthu ayambe kukhala odzipezera okha tikayang'ananso pa nkhani mwina ngati zakatangale a president alankhulapo kunena kuti iwowo boma lawo silidzayikira wina aliyense kumbuyo ndipo lidzamanga aliyense kaya ndi otsutsa kaya ndi olamula kaya ndi nduna kaya ndi ndani kaya ndi wachipanichi iwo sasamala zimenezozo ndiye ndikukhulupirira kuti president akamalankhula chotero amakhala kuti akupereka chiyembekezo kwa mtundu wa Malawi komanso tikayang'ana maplani amene awasanja maplani ngati okhudzana ndi maulendo anenapo a president kunena kuti dziko lathu lino ndife ooneka ngati osauka tilibe ndege zokwanira ndiye akunena kuti pomatha zaka 5 iwafunitsitsa kuti
at least ndege zathu zikulu zikhale zitakwana mwina pa chiwerengero cha namba 8 olokupitirirapo pamenepo. Afotokoza za mmene maphunziro ayambira komanso sukulu zaulere za mmasekondari zomwe zili kuchitika ndithu. Afotokoza za mmene afuna kutukulira miyoyo ya chinyamata. Tikhoza kuona kuti apresident akudzabe madera osiyanasiyana amene akukhudza miyoyo ya wanthu, akambapo za zipatala komanso za mankhwala mmene boma la America ndi enanso amene akonzeka kufuna kuthandiza dziko lino pa nkhani ya zimenezi kuti tikamapanga tionetsetse kunena kuti miyoyo ya anthu ikutukuka pa umoyo kupyolera mu ntchito za chipatala. President anayankhulaponso fundo zina zimene tinaona kuti ndizogwira mtima ku mtundu wa Malawi. Apempha onse ogwira ntchito mboma kapena nthambi zonse za boma kunena kuti zilimbikire kumagwiritsa ntchito njira za makono pakagwiridwe kawo ka ntchito, komanso akamapanga ziganizo zija azionetsetsa kuti akupanga ziganizo zokomera Amalawi ndi dziko lawo. Ndikhulupirira kuti pali nkhani pamenepo imene alankhula president imene tikuyenera kutolapo mwa njira imene alankhulira iwo. Komabe ndikhoza kuonanso kuti akambapo nkhani ya chitetezo mdziko muno, makamaka chitetezo cha kayendedwe ngati mapassport mwina pamene ndaona ngati aperewerabe president pang'ono ndionera kuti sanakambepo motsimikiza kapena motsindika mmene nkhani za chitetezo mdziko muno zilili. Mukudziwa kuti anthu akuphana mdziko muno, pali umbanda oba ndi futi, pali anthu kumangonyamulidwa, zonsezo zija. Ndikukhulupirira kuti president akanatchulapobe mwina Amalawi mbali imeneyo akanatolapo mutu weniweni wa chitetezo mdziko muno. Koma tikati tiyang'ane pa Sona yawo president yamphamvu kwambiri, yayifupi koma yogwira mtima, yopatsa chiyembekezo kwa Malawi. Zikomo kwambiri ndithu. Zikomo maganizo amenewo ndithu amene anthu aonera amvera uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino. Taonga wabweranso pano amene ndili naye kuno ku nyumba ya malamulo. Tikupitiriza kuunikira mmene uthenga umene wayendera komanso kuti titolepo ziti ngati Amalawi kupita chisogolo titani. Mene ndakambira mujaonera kuti anzathu ku Blantyre fake nkhani njayikulu. Anzathu Blantyre nawonso mmene president amalemba amayankhula muja nawonso amalemba. Ndiye pakadali pano Wayana Chunga ndi nzake Wanda Msisha ali mu studio kuti apitirize ndi kwa Gwanji extended. Bwanji pa nthawi ino tibwerere ku Blantyre. Tibwerere ku Blantyre mumveso kuti kumbali ya kumeneko akukonzerani zotani. Pakadali pano ine Kingsley Jasi ndi mzanga Taonga Sabola. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.